istume siin trepi peal ja aknast tuleb väga ilus valgus. Pehme ja soe päike. Või siis oleks ju tänase ilma puhul lausa alust filmida õues. Oleks, aga kohe lõpeb otsa. Jah, siis tuleb külm ja pime talv ja me peame minema tuppa. Aga lähme vaatame, kuidas siis valguse saab. Lähme. Ja et seda valgus natukene siis mahendada, siis võib kasutada, mis me nüüd siin, kilekotid või midagi, et seda võib katsetada. Ja kui siia maha vaadata, siis siin on tegelikult hästi palju juhtmeid, aga see jääb mõneks kõik katsetada. Tegelikult, kui nüüd professionaalsetest filmijatest rääkida, siis kasutatakse kolme punkti valgust. Mida siis tähendab? No näiteks, praegusel momentil mul ei ole ühtegi tehislikku valgust peal, kõik valgus on loomulik. Aga kui nüüd Siret lülita sisse see lapp, siis Siret pani mulle nüüd praegu peale selle põhivalguse, mis peaks olema kõige eredam. Nüüd, et varje natukene maha saada, selleks me võtame siit veel täitevalguse, mis tuleb teiselt poolt. Ja on olemas siis ka see kolmas valguspunkt, mis tuleb siis tagant ja selle nimetus on taustavalgus. Nii et kui siis professionaalselt tegutsema hakata, siis tasuks kasutada neid kõike kolme valgust. Ma nüüd on siin laua peal siis erinevaid vahendeid, millega oleks võimalik filmida. Ja räägime lähemalt ka. Näiteks selline lihtne veebikaamera. Ma panen seda oma arvuti külge ja saan kohe väikese filmi ka teha. Osadel läpakatel on see lausa sisse ehitatud. Või tegelikult on ju tänapäeval juba väga palju neid nutitelefone, mis võimaldavad samamoodi filmida. Õpilastel on neid koolis päris palju. Ja ärme unustame ära, et on ju olemas ka tavalised digiseebikad, millega filmi teha. Siin on kohe näha nupu pealt. Ja siis sellised võimsad fotoaparaadid muide teevad ka filmi ära. Konkreetselt ainult filmimise jaoks on mõeldud muidugi videokaamerad. Minul on siin üks Canon Legria kaamera, millega on siis võimalik filmi teha. Aga noh, tegelikult on need seal meid veel ja veel, millega filmi teha. Filmimisel on väga hea kasutada ka statiivi, sellepärast, et siis ei juhtu seda, et pilt hakkaks kuidagi rikkuma. No näiteks on siin üks statiiv, kui ma saan kaamera ilusti peale panna ja nüüd Siret, ma filmin siin, lepita. Et sellised statiivid muidugi maksavad ja alati neid osta ei jaksa. Aga saab kasutada ka kõike muud. No miks mitte, võtan näiteks mingisugused karbi, panen selle peale, kui mul on natukene kindlam või siis kusagil metsas toetan puunajale. Ja tegelikult saab inimene ise endast ka statiivi teha, et kui ma nüüd käed panen hästi külje vastu, siis minu kaamera kõigub ka oluliselt vähem kui lihtsalt niimoodi filmides. Öeldakse, et amatööridele antakse andeks küll vilets pilt, aga ei anta andeks viletsat heli. Mida siis sellega teha? Üheks võimaluseks, näiteks kui ma filmin kusagil väljas, siis ma võin selle heli hiljem mikrofoniga, on siin kaks mikrofoni, mikrofoniga eraldi salvestada ja siis filmile lisada. Sama asja oleks ka hea kasutada siis, kui ma näiteks laule filmin ja erinevates ruumides ja erinevates kohtades. Kaks arvutit. Üks on suur lauaarvuti ja teine väike sülearvuti. Lahti on nendes arvutites ka kaks erinevat programmi. Selles suures arvutis on lahti Adobe Premiere, mis on tasuline programm, ja väikeses Windows Movie Maker, mida saab siis iga üks tasuta kasutada, kellel on Windowsi operatsioonisüsteem. Kuidas siis aga film kaamerast arvutisse saab?
Üheks võimaluseks on kasutada näiteks selle kaamera puhul mälukaarti. Sellel kaameral on olemas selline mälukaardi pesa. Võtame selle mälukaardi välja ja arvutitel on olemas ka osadel siis mälukaardi lugeja. Panen siia sisse ja saan siis mälukaardi pealt need filmiklipid kätte. Ja teine võimalus on kasutada erinevaid juhtmeid. Et siin on mul üks juhe, mis oli siis selle kaameraga kaasas, aga iga kaameraga on need juhtmed võivad olla natukene erinevad.